Ihum AS 12 AC 3477 amotor long pen Araki ahormu kenep dun. Ini therepo ni phai kre troxier ni anarlo por phai krehini ramini thongkeba por malom SI kulendranat ASI Bidya Bora lapen stavatum angkrak pen birtak karjulong ateng pen kakrajana long naka checking asai deng ponlo. Bangso naka checking asai kedeng bomohut birta kilong ateng pen ihum hem konglong alakha AS12 AC 3477 Dimapura nat pen wang bomohut raikom sai khietum pasangdon si kakruk asai dengpon kakruk pon bomohut inuda bang phualong pen aki ik plastic ahom long pon si lin phokebrahini ganja ne pon long lo labong swalam ki pen inuta bang phu achmal ali artain ko retrok apuomen Kamal Hussein nagawo saraphan raikom sai khietum nep ingnang ponlo laki bokojan SDPO John Das APS kapin khada tengsi aron pen nep ingnang pon si hem kangsam thap ponlo khatkhati pen Sailendra Tokbi report Karbi Daily News.